Цхинвалы горӕты администрацийы дӕлбар фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени сорганизаци кодтой концерт Ленингоры поселочы. Ацы мадзал бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Концерт байгом кодта ансамбль «Ирон» ирон адӕмон кафт «Симдӕй». Солисты Жиров Геннадий и Ефимова Елизавета. Цхинвайлаг курдиатджын артисттӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой сценӕйыл ӕмӕ ленингойраг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой алыгъуызон музыкалон номыртӕй. Зарыдысты куыд нырыккон, афтӕ адӕмон зарджытӕ дӕр ӕмӕ бирӕтӕм равзарын кодтой нӕ ивгъуыд дуджы хорз мысинӕгтӕ. Прохожу мимо я каждый вечер, взглядом уская, скромно при встрече. Ты вернешься домой и расскажут тебе, как мы переезжали. И что только сейчас, что только сейчас дождались наконец. Артисттӕ ӕрмӕст заргӕ нӕ кодтой, фӕлӕ ма сыххӕст кодтой алыгъуызон кӕфтытӕ ӕмӕ сын сӕ алы ралӕудӕн дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Концерт уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕн дӕр ссис ӕрмӕст культурон мадзал нӕ, фӕлӕ ма фадат кӕрӕдзимӕ фембӕлынӕн, лӕгӕй-лӕгмӕ аныхас кӕнынӕн ӕмӕ кӕрӕдзийыл бацин кӕнынӕн. Ахӕм концерттӕ ӕрвылхатт дӕр ӕхцондзинад ӕмӕ хорз зӕрдӕйы рав ӕрхӕссынц адӕмӕн, ӕмӕ уый зонгӕйӕ нӕ артисттӕ кӕддӕриддӕр архайынц уыдон зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл. Лохты Джамбулат, Гӕззаты Лена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.